Cas di Cultura ta un orguyo nacional. Nos tur cu ta stima Aruba, cu ta stima nos cultura, cu ta aprecia nos autenticidad, Cas di Cultura ta un icono den e totalidad aki. Awe nos ta para dilanti Cas di Cultura pa nos comunica na nos comunidad un mensahe sumamente special. Algun luna atras mi a ricibi e presentacion impresionante di e proyecto di expansion y renobacion di nos Cas di Cultura. Nos Cas di Cultura ta conoci pa ta e epicentro unda talentonan ta wordo desplega, unda obranan cultural, teatral, unda musica tur ta bini na bida y unda cu ta expresa nos talentonan di nos hendenan, e habilidad di nos hendenan ta bini na bida y wordo expresa den un manera excepcional. Nos di maneho di turismo kier a enfoca ariba fortifica y duna sosten na tur locual cu ta enriquece nos herencia cultural. Nos Cas di Cultura sigur esaki ta un atraccion local pa nos propio hendenan, pero sigur tambe pa turistanan cu ta bishita nos pais. Esaki, mirando e plannan di expansion y renovacion, sigur lo bay duna un contribucion na un turismo cu sigur lo ta interesa den conoce nos identidad, nos cultura y nos herencia. Cas di Cultura ta bay drenta den e proceso di expansion y renovacion. Gobierno di Aruba, Prome Minister Eman a aloca 5 miyon pa contribui na e causa aki y sigur nos di Ministerio di Turismo, den bon colaboracion cu Aruba Tourism Authority, a aloca 1 miyon tambe pa haci esaki disponibel pa e proyecto di renovacion y expansion di Cas di Cultura, pasobra nos kier cu loke cu ta haci Aruba distinto ta nos hendenan, ta nos beachnan, ta nos pais, nos paisahe, pero mas importante ta nos cultura, nos identidad y nos autenticidad. Nos tur por pensa na momento cu e proyecto bunita aki termina, esaki ta bay un epicentro na nos propio localnan, pero tambe nos bishitantenan por goza di musica autentico local, di obranan teatral expresa pa nos talentonan local, y esaki tambe mi a comprende lo bay tin un museo pa desplega kico tur ta nos cultura y nos cultura ta bini na bida den nos Cas di Cultura. Y sigur di nos banda, sumamente contento di por duna e contribucion aki di 1 miyon pa sostene e causa di expansion y renovacion di Cas di Cultura.